Tiyambire pa Atupele Muluzi, Adaliso Kabambe, number 2, Peter Mutharika, number 3, Joyce Banda, number 4, Komanso Lazarus Chakwera, number 5. Kodima presidential candidates amene watiyambire ndi Atupele Muluzi. Ndi munthu otani angathandize dziko kuti lipite pasogolo. Tione agwirapo ntchito Atupele mu maboma apitawo mu nthawi ya Joyce Banda anali nduna zaka zonse ziwiri. Taonapo so nthawi ya Peter analinso nduna. Kodi kumaunduna kwawoko ndi chani chimene adasintha chothandiza kuti dziko nkupita pasogolo. Mukandifunsa ine ndikanika kuchuloza. Chifukwa munthu ngati mundikupase ni chisanzo. Anasankhidwa pokhala nduna ya ku minerals. Right? Kodi kumene kuchi ndi migodi iti imene anasegula anachitapo zamphamvu kuti iyi ndi migodi itasegula ndipo ikuthandiza dziko nkupanga chuma. Ndipo nkumabwerapo era kuti ya mgodi huu after chaka chimodzi tapanga ndalama zokwana mwakuti kuma minerals uko. Yankhondo kulibe. Kuthandiza dziko palibe. Komanso ndi akulu amene zinthu anaziyamba za ndale mwa temporary. Si ntchito yawo. Amatha kuyisiya kupita kunja kapena kaendesa ma business yawo. Nkuzabweraso kuti ndayambiraso ndale. Usogoleri siyenda choncho. Nchifukwa chake chipani cha UDF chinatha. Tiye tipite kwa Joyce Banda. Joyce Banda adakhalapo president zaka ziwiri. Ali vice president mu nthawi ya Bingu. Bingu anapezera vuta Joyce Banda kuti mukuyenda kwambiri mukusakaza ndalama. Ndiye anayimisa funding yonse imene amapanga ku office ya vice president. Zosalala zake anayamba na anthu aja chifukwa kuti amasakaza ndalama ku office imeneyo. Komanso atazakhala president taonapo ndalama zikusakazika. Chifukwa taonapo chimanga tinkagula 2,500 per bag kapena 3,000 per bag. Joyce Banda atabwera anapezeka kuti atulusa ndalama za boma. Ndiye nkumakagula chimanga pena paliponse pamene chikupezeka. Chimanga chinakwera mitengo nkufika 8,000 to 10,000 pathumba lomwe timagula 2.5. That was 2012-2013. Ndipo no zinapangisa kuti anthu avutike. Chifukwa ndalama yogulira chimanga imafunika sopano ipange times 4 kuti ukwanise kugula chimanga chomwe umachigula ndi ndalama yokwana 2.5. Kuonjezera apo, kodi anagwira ntchito yawo bwino ali mu office ngati president. President ngati akugona anthu amamupezerera ndiye amayamba kuba. Kuba kunalowa mu nthawi ya Joyce Banda. Fa Joyce Banda sanali president wa ma restrictions. Kwa ine inakanika ntchito. Nchifukwa chake Kashiget anabwera. Tiye tipite kwa Peter Mutharika. Kodi ya Peter Mutharika? Okay, mwachidule. Peter Mutharika usogolo wawo sitinaonepo chuma chikupita patali kuti apapa ndiye chikutukuka. Sana segulepo migodi, sana tesepo njala za ulimizi, sana khazikise ma mega farm, sana pange zinthu zimene zikananena kupangidwa. Mise malo ena ndiye anamanga zipatala zimene anamanga. Koma kuti zinali zokwanira pa zaka 5 kapena 6 zimene anakhala president. Kwa ine sizinali zokwanira. Chuma cha dziko la Malawi chitha kukwera mu nthawi yochepa 2 years ngati president angakhazikise zinthu zimene sizingaononge ndalama. Tiaonapo bodyguard amene salary yake nali 500,000 ali billionaire. Iwo ali pompo. Bodyguard nkumagwirisa ntchito zinthu za boma komanso kugwirisa ntchito tipe ya iwo wa president yo imene imaloleza a president yokha kuti agule zinthu mwaulere kulowesa mdziko mwaulere komano bodyguard wawo nkumaka igwirisa ntchito ndiye nkumalemera nkumakagula zinthu kunja kuja nkumalowesa mwaulere nkumalemera. Iwo ali pompo. Usogoleri unakanika chifukwa sana muyimise ntchito munthu amene kuti iweyo ukuphwanya malamulo. Mpaka pano ndi bodyguard wawobe zikutanthauza kuti ndiwofoka. Anthu amapanga zinthu zokumaba. Tawaonapo ma news mabilioni ambirimbiri. Taonapo akumalembedwa ma news 15 billion, 14 billion, 30 billion zasowa. Iwo ali president.
Tikachoka apo tipite kwa Lazarus Chakwera. Kodi Chakwera tione zimene anatiuza mu 2019 pamene timayembekezera kuti Tuesday tivota mavoti. Ndiye kunapezeka kuti Chakwera analemba pa Facebook yawo kulonjeza Malawi kuti ine mukandisankha passport izakhala 14,000 komanso mukandisankha ineyo achikulire amene ndiwo kalamba azilandira 15,000 mwezi uliwonse kuyamba Tuesday likubwerali. Komanso mukandisankha ine connection ya magesi ikhala free, connection ya madzi ikhala free. Komanso mukandisankha ndimanga otonichirwa International Airport. Mukandisankha analonjeza zinthu zambiri zimene pofika siku la lero sana kwanirise olochimodzi. Timamva akunena kuti ati akumanga misewu koma tiuzade chilungamo. Thandizo lochokera ku China limene amangira misewu ya mulilongwe sizikutanthauza kuti a president ndi amene ayigwira ntchitoyo. Sizikutanthauza kuti chuma chinakwera ndiye tapangako ka profit kena kamene tagwirisako ntchito ndalama yake kumangira misewu imeneyoyo ayi. Ndi thandizo. Ndiye ngati munthu nyumba mwako uli ndi njala aneba akuthandizako ufa kuti tangophika niko kaphala, iweyo ngati mamuna sunga matumbwe kuti ine ndikudyesa banja langa chifukwa cha thandizo lochokera kwa aneba. Izi zitanthauza kuti Chakwera usogoleri ndiye ayi, chifukwa taonapo maministawo pano ndi zikhwaya zolemera kwambiri mabilionea pamene salary yawo inali 2 million. Kuchoka apo tipite kwa Akabambe. Kodi ali ndi kuthekera kotani? Akabambe agwirapo ntchito ngati budget director komanso agwirapo ntchito ngati Reserve Bank governor. Kumbali yakagwiridwe kawo ka ntchito chomwe tinaonako cha phindu chinali kuima kwa inflation kapena kugwaigwa kwa katundu kuti pena lero wakwera mawa watsika wakwera sizimachitika zimenezozo. Mitengo imene anthu amagulira zinthu pa msika imakhala yomweyo zaka zonse zimene iwo akugwira ntchito. Ndiye chimenecho chimene tachionapo kuti chinagwirapo mu nthawi yawo imene iwo amagwira ntchito. Ndiye paonsewa taunguza kodi nanga running mate yawo ali ndi kuthekera kotani. Kumbali ine running mate amene awasankha tiyambire Apita Mutharika asankha Amayi Jane Ansah. Amenewa agwirapo ntchito taonapo kuti anali ku koti ankagwira ntchito kumene kuja ngati magistrate. Kuchoka apo anagwirapo ntchito ngati judge ku high court. Kuchoka apo anapita ku Supreme Court kusenza kuti amakwera maudindo. Siti kuziwa zinali za chilungamo kapena inali mafavors chabe kuti azikwera maudindo, chifukwa pena zimakayikisa kuti zigamulo zimene amapereka ali judge zinali zolondola kapena ayi. Ndi kukamba ichi chifukwa choti munthu amene amagwira ntchito at a high level of the office ngati imenewo amagwira amayenera akhale munthu osamala kwambiri komanso ozindikira kuti kugwiritsa ntchito official documents ndi chinthu chofunika kwambiri. Ndiye taonapo iwo aja mwa malamulo monga amene anakhalapo ngati mkulu wa MEC amadziwa malamulo a MEC kuti ma official documents amene monitors ogwira ntchito ku MEC amene amayang'anira chisankho pa polling station ina iliyonse amaphunzitsidwa kulangizidwa kuti ma results akaonkhesa azialemba kaye pa pepala lina lomwenso linali lokonzedwa ndi MEC. Akachoka pamenepo nkuvomerezana ndi awasamuse aike pa official documents kenako atumize ku tale center. Koma taona Amayi Jane Ansah akulandira ma documents amene anafutidwa nkulembedwanso zomwe zimatanthauza kuti nkuphwanya malamulo azachisankho. Nchimozimozi munthu amene akukakasha check ku banki. Munthu okasha check ku banki samayenera kupitisa check chimene chango khwachidwa pena ndi pena pomwe amaponyesa nkulembaso sichimaloledwa. Malamulo amene amagwiraso ntchito ku MEC. Koma taonapo a Jane Ansah akuvomereza
zosatira zimene zalembedwa pa pepala limene lakhwachidwa nkufutidwa ndi tipex nkuzalembedwaso kachikena nkufutidwaso kuzalembedwaso kachikena ndiye iwaja nkuzilandira zimene zija nkuzigwiritsa ntchito kuti ndizolondola pamenepo nkuphwanya malamulo a ntchito komanso kulephera kusatira malamulo a ntchito ndiye credibility munthu wa mtundu umene wowo kuti akhale mu office ngati vice president muyembekezere zinthu zolakwika zomwe zizichitika muziko azingozivomereza chifukwa choti iwowo sakuona kufunika kosatira zinthu mwa malamulo. Tikachoka apo tipite kwa Vitumbiko Mumba amene taona kuti anthu akwapasa support yaikulu komanso awaona kuti amajijirika atasankhidwa kukhala nduna. Komano kodi ndi munthu oyenera? Chimene mungaziwe ndichi ngati Vitumbiko Mumba angawine limodzi ndi Achakwera pali vuto lonena kuti iwo sangagwire ntchito paokha ngati president sanalole. Komanso president ali ndi mphamvu zoma wapasa ntchito kapena osawapasa. Choncho Vitumbiko Mumba atha kuzakhala vice president wa dziko koma opanda ntchito chifukwa choti atha kuzachitidwa treat ngati mene Malemu Saulos Chilima anachitidwa treat nkulandidwa ntchito. Ndiye musayembekezere kuti chifukwa choti ndi Vitumbiko Mumba ndiye kuti dziko liziyenda bwino. Sizimatero. Ndikupaseni chitsanzo. Mumba wa anapasidwa ntchito mu 2024 ya uminister kumene anajijirika ndithu kumayenda malo osiyanasiyana mogwirizana ndi za ntchito malo aza ntchito ngati ma business ndi zina zoterozo. Taonapo ali kalikiliki koma malo ambiri amene amapita anali a makampani a amwenye. Izi zinapangisa kuti amwenye amene amachita control economy ya Malawi chifukwa ngati simudziwa ngati kuli anthu olemera kwambiri ku Malawi ndi amwenye. Ndipo no mabulaki amene amatchudwa kuti ndi mabilionea olemera achina mpinga njira achina ndani wonse mukwatchulaja ndi ana pa amwenye. Amwenye ndi olemera kwambiri ku Malawi kuposa mabulaki wonse amene mukwadziwa. Chifukwa cha chimene anthu aja zimamveka kuti anakadandaula kwa Achakwera kuti sopano ngati mufuna economy yanu igwe ndiye muloleni uyu azitumbwatumba azitipasa bize. Apo ayi musamuseni pamene alipa apite pena chifukwa ife tikukanika kuchita business yathu momasuka. Zosalira zake Achakwera sana dodome anawasuntha pamalo pamene pamaoneka ngati Amumba akugwirapo ntchito bwino. Chifukwa chani anawasuntha? Funso limenelo yankho mulipeza nokha. Tikachoka apo taonanso kuti Amumba aja anapita kukayambaso kwina kumene Achakwera anasankhira. Kumene kundetaona kuyenda mmashopu mwina kumanena kuti ya sugar azipezeka, sugar akusungidwa, izi ndizi zonse. Komano kodi kufika siku la lero vuto lakonzedwa? Yankho ndiloti ayi silinakonzedwe chifukwa choti kuyenda ngati nduna kukavuta pamalo pena sizikutanthauza kuti kugwira ntchito bwino. Chimene mungaziwe ndichoti kugwira ntchito bwino kumayambira ku roots kumwe kukuchokera ntchitozo. Ngati sugar akusowa nchifukwa choti ku Malawi anayika malamulo osayenerera amene amangolola kampani ya Ilovo yokha kuti ndimene izigulisa sugar ku Malawi. Akanalola kuti ama business akhoza kumaoda sugar kunja kapena boma likanakhazikisa kampani ina yonjezera yoti izipanga sugar mwina kukhala ku makampani 5 pakadakhala competition ya supply imene zikanapangisa kuti sugar asamasowe. Ndiye kublema munthu wina kuti akusunga sugar izi sizimene zimayenera kumakhalira. Ndiye munthu nkumaoneka ngati akugwira ntchito chifukwa choti akublema munthu wina kuti akusunga sugar. Chimene mungaziwe ndi choti sugar ndi business imene munthu amasankha kuti ndizigulisa sugar. Ngati wasankha kuoda pano nkuti azagulise mwezi wa mawa ndicho zolinga zake kapena kuti ndizosankha zake. Ndiye palibe munthu amene ali ndi mphamvu yomuza kuti ufuna usafuna ugulise sugar. Ayi. Inuyo pangani supply yokwanira kuti uyu sugar wakeyo asazapeze nawo nsika. Ndiye supply kuti ikhale yokwanira mukuyenera muike makampani ambiri oti azipanga supply sugar yo azipezeka pena paliponse. Ndiye kuthesa vuto kumene koko. Osati ineyo ndili ndi ufulu ndikhoza kuoda chile chonse ndifuna kuoda nkuchisunga ndizagulisa nthawi ndikufuna. Ndi business yanga. Si property ya boma yayi. Ndiye sugar sengakhale property ya boma ayi.
ikuyenera akhale chinthu chimene anthu akupanga ngati business. Boma likuyenera lilole malicense apereke kwa anthu angapo kuti azipanga akhale mafactory akuluakulu opanga sugar. Vuto limene lolitha easy. Amumba or atakhala ndi vice president sangathe kukonza ngati a president sanafuna kuti zizikonzedwe. Tikachokapo taonapo ena ndi ma vice president ma running mate amene taona ku PP ndi ma Joyce Banda, taonapo Muluzi, taonapo awa Adaliso Kabambe, a running mate yawo tawaona Mtumbuka. Ndi anthu oti sitingawanene zinthu zambiri chifukwa choti alibe mbiri zambiri zosonyeza kuti zinalipo zolakwika kapena kulephera ntchito kumene anthu amene wowo amapanga. Komabe malinga ndi mene taunguzira apa, atakhala kuti mukufuna kuvota lero, kodi cholinga chanu chovotera kuti dziko likhale ndi president apitilize 5 years imene kapena akhale apasidwe 5 years imene ikubwera kusogoloyi, cholinga chanu ndi choti chani, ndi chotani kwenikweni? Ziwane izi, kukhala president ndi ntchito yoti mungathe kusintha dziko kwa nthawi yochepa, ngakhale 2 years yeniyeni ingakhale yokwanira dziko mkusintha. Anthu amene akhalapo ma president ngati Achakwera komanso Peter Mutharika komanso Joyce Banda, kwa ine ndimaona kuti anali anthu ofoka, limaenda mokwawa dziko, limaenda mokwawa chifukwa ndalama zimene amagwiritsa ntchito kuti apange zitukuko zolozeka dziko lizisintha sizinalowe kumene koko, zimalowa kwa anthu andale komanso achipani amene amangogawana. Zosalira zake dziko silimaoneka kutukuka kwenikweni. Ndimapereka chitsanzo cha building ya Kuthyolo ya DC District Council Offices. Building manager budget yoyambilira inali 4 billion koma inakafika ku 7 chifukwa choti Achakwera atalowa mboma zomalizisira kumanga building ijayo zinapezeka kuti zakwera mitengo chifukwa cha devaluation. Chifukwa cha chimenecho kuti muwerengese ndalama imene inalowa pamene pajapo mu boma kuti mutenge 1 trillion mukhoza kumanga ma building ngati amene ajawo pa district iliyonse, komanso mukhoza kumanga ma building ngati amene ajawo pa oti ndi zipatala zazikulu ndi zipangizo zonse zofunika mmene muja pa district iliyonse, komanso musalako ndi change choti mukhoza kupangira ma factory amene akhoza kuthandiza anthu kulembedwa ntchito. Chinthu china chimene anthu amakanika kupanga ngati atsogoleri ndi kulephera kukhazikitsa zinthu zimene zingathe kupindulira dziko, ngati kukhala ndi makampani opanga simenti, kukhala ndi makampani ochuluka opanga sugar, kukhala ndi makampani ochuluka opanga owumba nsalu, kukhala ndi makampani ochuluka opanga mafuta ngati ophikira ndi zina zotero. Kukhala kuti mabilioni amene amamwanza anthu andale awawa ngati mene akupangira MCP wa bwezi anthu atalembedwa ntchito ambiri mphawi umene ulipo utachepa. Ndiye izi ndipenda chigawane lero